And stop argue wid Conroy too, because him only want a big red nose fi be a clown. A one done wife, one Uncle Derek, no pussy test. When mi nuh name, go name di dead bwoy body. Right. Di bwoy nuh have nothing wid him, yuh know. 'Cause di bwoy, before di bwoy pass off, di bwoy tell mi seh, "Derek, don't tell a man nothing bout mi." Him need fi mek di man rest. Because a him mek mi, a him mek di bwoy gone home very early. And him nah mek di man rest. Him just deh pon di man name, so mek di man rest, man. From dem give di bwoy di bad pill dem, him foot, di man foot start a swell. A him kill him off. And di man, and di mother. Uncle later. Yeah, and di mother, our darling, and di mother fi suppose fi know dat. What mi still a seh is, Andrew tell yuh how much time seh him nuh want Conroy know weh him deh, and Conroy find out weh him deh. Andrew should never tek no pill from Conroy, 'cause Conroy is not a doctor. Mi tell him, yuh know. Mi tell, mi run him. I run him di day when him tell mi. Mi seh mi nuh want hear anything from yuh. Mi don't want hear nothing from yuh. And mi seh mi nuh want hear nothing from yuh. If yuh gone, if yuh gone, mi go miss yuh. All mi go do, mi can go bawl two time and that is it. Yuh nah come back. Di last what mi seh to him. That a true. Because when a dead a dead, dead is no longer with us. Dem gone somewhere else. I tell him that. I tell him that. I tell him that. Di only thing I can do, when a memorial, like when a memorial, if I seh name memorial, or any, yeah, memorial, yuh can go up deh, go look fi him and talk to him and so. Tell him that. Yuh see, if dat, if see dat come inna di comment section, mi inna di box. Unu stop argue inna di comment section. Mi hate it. Unu a nuh no bad gyal. Mi seh uncle. If dat bwoy never love money, him woulda alive today, yeah. No, Sherry, 'cause di shop nah lock till di pussy lock. When yuh stop sell di pussy and when germs stop growing, coming out of yuh pussy, a dat time di shop a go lock. Big pussy, Sherry, 'cause when di shop, when di pussy lock, a dat time di shop a go lock. More argue wid dem, yuh see. None a dem nah send no request inna di box, uncle. Mek mi class dem fi yuh. Yeah. Tell dem fi come inna di box. Tell dem fi come inna di box. Unu bad gyal and bad bwoy, nuh come inna di box. We can't do di chattings inna di comment section. Dat nuh mek sense. If unu can't come inna di box, dat nuh mek sense. Wah gwaan, uncle? Uncle deh yah. Alright. Mi? Yuh alright? A weh yuh come fi do, Mister? Come fi cuss? No, a mi friend. No, a mi friend. Oh. A mi friend. She nah come fi cuss. Oh, mi think a cussing this time. No, she nah do dat. A mi friend. She nah do dat something. She must come and help mi out. 'Cause she know seh mi nah work. Di lady ready fi attack mi, yuh know. No. No. People dem inna comment. Bubblegum, mi a give moderator Bubblegum. When a cuss, mi a block dem. Alright, alright, uncle. Mi deh. Dem, none a dem nah send no request inna box. Yuh get moderator, yuh get moderator, Bubblegum. And di body see di thing. Yuh rub out dem bloodclaat. Yuh know mi nah ramp early. Weh di bad gyal dem deh, weh di keyboard bad gyal dem deh, unu run up. Send no bloodclaat request. See mi add, see, mi see one deh add. See one yah come deh. Sandy bloodclaat James, weh yuh a seh? Oh, white gyal. Derek, what happen? Oh, a one a yuh fan dem, uncle. She sound like one fan. Oh. Derek, what happen? Mi deh yah. Mi give yuh here. Okay. Alright, later. Yeah. People weh genuinely love yuh too, yuh know, uncle. Yuh understand? So some a dem a go come and big yuh up. Leah, try make sure seh yuh ready fi cuss too, yuh know. No, no, mi nuh cuss. No, she nuh cuss. She nuh, she nuh cuss, uncle. No, she wanna come, she wanna come. Dirty bloodclaat, suckle Derek. Yeah, yuh big pussy gyal dem inna bloodclaat box. Bubblegum, deal with she now. Unu old rotten. Unu old rotten. We are screenshot. Nah get nothing. Derek, yuh old rotten a bloodclaat. Derek, yuh too old fi a tek fuck inna yuh batty hole. Come nyam out mi hole. Come nyam out mi pussy. Big pussy gyal. Yuh inna chatting. Mi nah talk bout Derek. Derek nuh suck pussy. Derek nuh suck pussy. A who Derek suck? A who Derek suck? A yuh mi a talk fi come nyam out mi hole. Mi nuh want no wood mouth inna mi hole. Mi nuh want no wood mouth inna mi hole. Big stinking pussy gyal, yuh pussy waan wash yuh dung inna bloodclaat life. A Sunday morning, go wash out yuh stinking hole. Derek, go wash out di shit dem out a yuh batty hole, Derek. Derek, a bare shit stain inna yuh ass. Stinking frowsy bloodclaat, Derek. Derek, yuh need a bathe. Big pussy gyal, mi nah argue wid yuh. A Derek, mi nah listen to weh yuh a seh, suck cocky bloodclaat gyal. Big stinking old gyal. Worm a drop out a yuh pussy. Worm a drop out a yuh stinking pussy. Derek, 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 yuh mouth stink nuh bloodclaat. Derek, yuh need a bathe. Yuh need a bathe. Stinking Derek, yuh need a bloodclaat bathe. Angie nuh want yuh suck wood. Angie dead lef yuh dirty bloodclaat, Derek. Yuh want cross wid dirty batty man. Come off a TikTok. Hungry a go kill yuh bloodclaat. Stinking pussy gyal. Hey gyal, yuh pussy stink. Yuh pussy stink. Derek, yuh pussy stink. Yuh pussy stink. Unu need fi visit di bloodclaat vet. And vet nuh deal wid pussy. Vet nuh deal wid pussy, and unu need fi visit di bloodclaat vet. No, why should we when you visit di bloodclaat vet? Hey, big stinking gyal. Shut up yuh bloodclaat. Derek, block that. Big pussy Derek, mute dat gyal yah. Big old Derek, mute di bloodclaat gyal. Mi seh stinking mouth Derek, mute di gyal. Alright, alright, alright. Big stinking old gyal, come off a dis big hole. Yuh never want done di gyal. See mi mute di gyal deh. Mi make sure yuh mute suck wood, Kiki. Yuh want call her back? Want call her back? Dirty gyal. She nah make sense. Everything she No, Derek, nuh mute nuff a dem because remember, yuh views dem haffi go up 'cause di app ban inna US. No, we nuh block dem. We only mute dem. No, mi a make she come back. Mi a make she come back, come trace. Make she come back. Make she come back. Make she come back. Make she come back. Make di gyal come back. Bloodclaat, Derek. Trace gyal, trace gyal, trace gyal. Give that. A bare shit inna yuh batty hole. Derek, Angie dead lef di bloodclaat cocky inna yuh throat. Trace gyal. Make she come and take me a tip of advice. No, mi nuh answer. No, mi nuh answer. But give dem a comedy. Woi. Bloodclaat, Derek, and di gyal dem meet up inna di live, unu hungry nuh bloodclaat. Yeah, we hungry nuh bloodclaat. Hungry nuh bloodclaat. Yuh walk and suck. See di people, Derek. Suck wood bloodclaat. Bloodclaat a bed. Come, mi old dirty gyal. Dirty bloodclaat, come eat up mi hole. Dirty gyal, yuh suck wood. Goggle ball and deep throat gyal, come eat up mi hole. Dirty bloodclaat, come suck mi. Dirty gyal, yuh bloodclaat business shop and a come a go like dirty bloodclaat, Derek. Come lick up mi bloodclaat pussy. A bare shit inna yuh teeth. A bare shit inna yuh teeth, Derek. Derek, yuh teeth dem waan brush. Stinky winky, yuh teeth dem waan brush. Move yuh dirty bloodclaat frowsy, Derek. Yuh teeth dem waan brush. Today a Sunday. Today a Sunday, frowsy hungry, Derek. Go cook some food. Bloodclaat, yuh likkle batty bwoy weh yuh have a fuck yuh. Gweh, Derek. Gweh, Derek. Derek, come suck up batty hole. Come off a dis, yuh bloodclaat, yuh. A dead dog. Uncle, when mi a try mute, when dem deh pon live and mi a try mute dem, it nah work. Mi did a mute her fi tell di people dem fi send some gift inna di meantime while No, man, dem a send bloodclaat gift. Dem a send gift, man. Dem a Well, a di commercial break. Mi soon a send di gifts dem and we appreciate it so much. But guys, unu please, we nah beg unu much, but at least some money gun, some honour, some wheel. What's your name? Uncle, wait now, Uncle, wait now. Begging time. Wait, Uncle, begging time. Guys, we appreciate the roses and everything. Some likkle honour, donut, wheel, money gun, woulda do so much fi Uncle inna Sunday. Remember seh we a gonna entertain.